سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال الله تعالى: وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. Allah subhanahu wa ta'ala memperingatkan kepada kita, wa idza massal insan, apabila menimpa kepada manusia durun, problem hidup atau pengalihan seperti sakit, kemudian susah, kemudian pikiran maut termasuk, galau, itu termasuk yang menimpa manusia. Da'a rabbahu, lalu dia berdoa kepada Tuhannya, yaitu kepada Allah. Muniban ilaih, inya berdoa itu hatinya penuh dengan pengharapan. Bahasa kita berdoa berhimmat. Orang ketika garing itu berdoanya luar biasa, mengharap kepada Allah. Ya Allah, biasa kayak itu berdoa, jadi muniban nilai. Lalu jar Tuhan, summa idza hawwalahu ni'matan, kemudian ketika Allah palingkan kengalihan itu dengan mendapat nikmat, yang sakit sembuh dari sakitnya, yang ditimpa problem ampih problemnya, dan yang lain-lain. Nah, umpamanya begawi pinangali pinanyaman begawi, berarti kengalihan problem hidup digantikan oleh Allah. Nasya makana yadullah, manusia itu lupa kepada apa nantinya pernah berdoa kepada Allah sebelumnya. Bahkan lebih dahsyat lagi, waja'ala lillahi andada, dia menjadikan bagi Allah itu sekutu. Arti sekutu, ketika inya mendapat nikmat, inya kada ingat bahwa nikmat itu datang dari Allah. Kada ingat, inya merasa dirinya yang hebat mendapatkan nikmat. Nah, dengan merasa diri itu hebat, sebab utaknya, sebab kemampuannya, nah lalu dia menganggap bahwa itu hasil jerih payah inya, jadi sampai inya dapat nikmat itu, berarti Allah hilang. Padahal Allah, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, apapun Tuhan yang ada pada diri kalian itu adalah semuanya berasal dari Allah. Kita kada sadar, umpama kita berusaha hebat, utak kita menganggap yang hebat, padahal bukan otak yang hebat. Yang hebat itu adalah nafas. Ada nikmat yang paling besar di awak kita ini, nafas, bahinak atau ruh. Itu yang hebat itu. Kau berpikir itu sebab ada ruh masih ada. Coba bayangkan kalau kayak Allah ya rahmat Profesor Habibie pintar, begitu habis napasnya apa? Jangankan molah pesawat diunjuk ke obeng di sini kalau minggu teh. Napas hilang. Nah, itu kita kadang-kadang. Jadi kita mengira otak yang bukan otak. Yang hebat itu napas. Otak itu daripada Allah hendak menyembunyikan aja, supaya kita ingat kada ada nikmat nang bonol di awak kita ini. Sebab kau bihinak. Nah, lalu tatkala kita sudah lupa kepada nikmat Allah, liyudilla an sabilih, bahkan dia sesat daripada jalan Allah. Tuhan menyuruh bersyukur kepada Allah, tapi kita kada mau bersyukur. Nah, kada mau bersyukur ini sesat dari jalan Allah, menyimpang, sudah menyimpang. Lalu jargon kul tamatta bi kufrika qalilan, katakan hai Muhammad, tamatta, bersenang-senanglah, baleh-halehalah,
berpoya-poyalah, berasik-asikanlah lawan kehidupan dunia. Bikufrika, dengan sebab ikam itu asik, lalai sebab ikam kufur kepada nikmat Allah. Qalilan, sedikit saja, bersenang-senangnya itu sementara. Innaka min ashabin nar, sesungguhnya nanti engkau termasuk penghuni neraka. Nah, Allah sudah memperingatkan di dalam Al-Quran. Nah, maka di antara tugas kita hidup ini adalah untuk beribadah sesuai dengan firman Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk ibadah kepada Allah. Jadi bagaimana kita menjadikan semua fasilitas ini bernilai ibadah kepada Allah. Wa ja'alakum ma fil ardi jami'an, kami jadikan semua apa-apa yang ada di muka bumi ini jami'an, seberataan gasan kalian wahai manusia. Nah, lalu bagaimana dunia ini kita ubah? Jadi kita yang men-settingnya. Jadi kita yang bukan dunia yang men-setting kita, tapi kita yang men-setting dunia. Dunia ini kayak ini sudahnya. Tidak ada apa-apa lagi, memang kayak itu. Cuma kita yang menyetingnya. Kayak apa dunia ini berubah menjadi kehidupan akhirat. Nah, sehingga semua bernilai ibadah. Lalu dalam Islam ibadah itu dua. Ada ibadah mahdhah, ada ibadah ghairu mahdhah. Ada ibadah semata-mata hubungannya lawan Allah. Secara zahirnya hanya lawan Allah, namun manfaat dari ibadah itu bulik kepada makhluk, kepada kita manusia. Salat yang dibicarakan dalam kitab ini yang Sidin suruh membagi waktu sembahyang subuh, kalau begitu bangun. Salat itu kelihatannya semata-mata kepada Allah, namun efeknya justru kepada sesama makhluk. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya sholat itu mampu mencegah dari perbuatan yang kada baik dan perbuatan yang mungkar. Nah, kalau sholatnya betul, ini sholat mampu mencegah orang kada berbuat yang negatif lagi. Nah, berarti kan dampaknya akan dirasakan kepada masyarakat. Kalau seluruh masyarakat kada berbuat kada baik lagi, berarti dalam masyarakat itu bagus. Satu keluarga sholatnya bujur, lalu satu keluarga ini tidak berbuat yang salah-salah. Keluarga lain begitu, hampirnya satu RW, satu RT bagus semua. Karena RW ini menjalar satu ke lurahan, kelurahan menjadi satu kabupaten, satu negara. Kalau bagus, kalau tanha anil fahsya'i wal munkar. Jadi kelihatannya ibadahnya mahdhah, tapi dampak yang ditimbulkannya tetap buliknya kepada manusia. Lalu ada ibadah ghairu mahdhah, ibadah yang hubungannya lawan makhluk. Muamalah, jual beli, kemudian lagi silaturahim dan yang lain-lain. Nah, semuanya itu adalah ibadah. Apabila kita jalankan sesuai dengan petunjuk agama, maka bernilai ibadah kepada Allah. Jadi kadang baca Quran, baca tasbih, itu aja ibadah kadang, tapi banyak lagi. Bahkan disuruh semalam menjadi sidin, ibadah itu hendaknya bermacam-macam supaya mengatasi kebosanan kita. Karena kita bisa muyang. Kayak makan nyolot minum membina iwak aring terus muyang juga. Jadi sesekali hendak ayam, hendak juga ada sing iwak-iwakan bisa jual nyetas arahaga. Nah, lalu lanjutannya ada tafsilun wa syarhun lil baitis sabiqi bayyana bihi kaifiyata tawzi'il awqati
wa sarfiha fi ta'ati. Ini adalah penjelasan secara rinci bagi bait nazam sebelumnya. Pengarang kitab ini menjelaskan tentang tata cara membagi waktu dan penggunaannya di dalam berbuat taat kepada Allah. Jadi bagaimana kita mengatur waktu, membagi waktu, ada satu waktu kita itu menjadi ibadah nilainya. Minang jar Nabi ad-dunya jisrun ilal akhirah. Dunia itu menjadi jembatan penghubung untuk ke negeri akhirat. Jadi terserah kita untuk kehidupan yang lebih lama gitu. Kada tahu kita ujungnya kiamat itu kapan, lebih lama. Nenek datuk kita nang mati-mati sana, lama beliau di dalam kubur itu. Udah. Nah, yang menentukannya adalah di dunia ini, saat di dunia ini. Apakah kita hendak nyaman atau hendak sakit? Itu aja, tinggal pilih. Semuaan sudah ada percontohan. Wal makna bait nazam yang sudah lewat. Idza badal fajru itu. Idza zaharal fajru, apabila nampak fajar. Maksud fajar as-shadiqu, fajar shadiq. Fajar shadiq ini sudah ada timbul kekuning-kuningan setelah ada bintang nang paling nyarak, ngarannya bintang timur ngarannya. Orang bahari kan pakai itu aja. Wah, ini kada usah lagi, sudah ada jam. Ada jam. Kalau disetel pulang alarm. Jakanya manusia tuh sarut suaranya, apa alarm berbunyi terus anak sejam sudah kada mati. Urang nang ampun HP kada sing bangun-bangunan. Untungnya pakai baterai. Jakanya manusia bangun buat subuh. Kira-kira bebuihan untung untuk gerak sudah. Cuman untungnya HP itu otomatis lah. Fasalli, maka sembahyanglah sunnatas subhi wa fardhihi. Sunnatas subhi wa fardahu hala kaunika mutakhassian mutadabbiran lima taqra'uhu bi salatika, ay muta'ammilan bi ma'anihi mukammilan laha. Sembahyanglah engkau, sembahyang sunat subuh. Nang ujar Nabi, sembahyang 2 rakaat sunat subuh itu khairun minad dunya wa ma fiha. Lebih baik daripada dunia lawan isi-isinya. Dunia nih, seberatan dunia ini, kenikmatan dunia lawan isi-isinya. Macam-macam isinya tuh kolam renang apa segala, pantai nang sejuk, hutan apa segala. Dibanding lawan sembahyang sunat subuh, lebih baik sembahyang sunat subuh. Cuma urusan akhirat ini kita kada melihat. Nah, ini pangalihnya. Akhirat ini kada kelihatan. Amun duit kan kelihatan. Nya benda di dunia, oh itu nyaman jar karena mobilnya hanyar, harap pulang motornya nyaman. Nah, pada lawan sembahyang sunat subuh tadi dibanding taharat sembahyang subuh tadi, Nabi nama memedahkan. Oleh karena itu sangat penting sembahyang qabliyah subuh. Nah, sembahyang sunatnya kada pakai qabliyah dan ba'diyah karena kada ada ba'diyahnya. Jadi cukup usolli sunnatas subhi. Itu aja. Kada usah qabliyatan, kada usah dibuat qabliyatan. Nya buat qabliyatan lawan ba'diyatan apabila sembahyang sunat itu ada 2, ada qabliyah, ada ba'diyah. Jadi harus ditentukan salah satu, nang digawini nang ba'diyah kana qabliyah. Amun sembahyang sunat subuh bang, kada ada qabliyah ba'diyahnya. Jadi usolli sunnatan. Itu usolli sunnatas subhi. Rakaataini lillahi ta'ala. Ayatnya oleh ulama ada yang mengatakan kul ya dengan kul huwallah, ada
ada lagi alam nasrah lawan alam tarokai. Ayatnya tuh tuntung Fatihah. Rakaat pertama alam nasrah baca. Jangan dibaca alam nasrah saja. Bismillah alam nasrah Allahu Akbar maksud ulun sampai tuntung. Telah sampai tuntung. Kemudian alam tarokai yang kedua. Nah, ditambah lagi jersidin kena berabah pulang bahadap behiring ke kiblat. Nah kayak orang mati tuh mengingat mati. Lalu apa nang dibaca? Allahumma rabba Jibril wa Mikail wa Israfil wa Israil wa malakal maut. Tapi kan ada malakal maut yang ditambahin sampai wa Israil aja. Ada kalau dibaca orang terus Allahumma rabba Jibril wa Mikail wa Israfil wa Israil wa rabba sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajirni minan nar. Hanya ya qayyum dibaca 40 kali. Nang tadi 3 kali. Bisa itu sambung ya qayyum. Ya qayyum la ilaha illa anta ya. Ujar itu salah muwakafnya. Ya qayyum la ilaha illa anta. Kan situ aja. Ini di wakafnya dia situ lalu bingung. Ya qayyum la ilaha illa anta ya qayyum. Salah wakaf. Jadi harus ada juga koma-komanya. Mun kada diwasal sekali. Kan berabah bacanya tuh. Kayak kita kayak orang mematak mayit behereng kaki belada satu mata asal ada. Bemingat nafsu nyawa pacang mati itu tapi ingat-ingat apalagi umur sudah lebih 50 berarti 50 Nabi 63 berarti 13 tahun aja lagi. Siap tuh. Wa fardahu dan sembahyang fardunya jangan sembahyang sunat subuhnya aja, sembahyang fardunya ya juga. Hala kaunika, hal keadaan engkau ketika melaksanakan sembahyang itu mutahassian mutadabbiran lima taqra'uhu, hendaklah khusyuk hatimu dan utak ikam memikirkan apa yang engkau baca di sholatika di dalam sholat. Maksudnya muta'ammilan bi ma'anihi, memikirkan. Jadi utak kita pengertian apa yang kita baca. Jadi apa yang kita baca? Nah, minimal arti secara umum, maksud secara umum. Doa kita membesarkan dan mengagungkan Allah. Ya, Fatihah dibaca rukun. Mengingatkan itu utakna. Mukammilan laha, menyempurnakan lawan bacaan dan makna sembahyang tadi. Apa itu maksud sempurna? Bi anta'tiya bi jami'is sunani, dengan bahwa engkau menggawi seluruh sunat-sunat di dalam sembahyang, wal hayati, dan sunat-sunat hayatnya. Ada sunat ab'ad, ada sunat hayat, wal adabi, dan adab-adab yang telah ditentukan di dalam melaksanakan sholat. Bila menggawi nang sunat, nang disunat-sunat tangan, di samping menjaga nang pardunya, itu ngarannya orang itu sudah ba'adab di dalam sholat. Wa takhassu'u, bermula arti khusyuk adalah takalluful khusyu'i, yaitu berusaha keras untuk khusyuk hati kepada Allah. Arti
artinya kadada nang diingat nang lain melainkan maingat mahayal maraba-raba memikirkan apa nang dibaca apa nang digawi. Jadi gerakan dan ucapan di dalam sholat itulah nang diingat-ingatkan. Bila pikiran kita tak keluar, budi akan pulang. Bila tak keluar, budi akan pulang. Jadi ketika menurut kita Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim. Ingat gitu tuh baca Fatihah. Bacaannya nang kayak ini nang bujur. Amun hendak lagi supaya tak kurang pikiran, maka membacanya lawan hati, keluar akan dimuntong. Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi muntong bau ucap, hati bau ucap, bimbai. Menyebimbai 2 puting tuh tak kurang pikiran. Wa qad ikhtalafu fi tafsirihi, berbeda para ulama mentafsirkan khusyuk itu tadi. Faqila, ada satu pendapat, huwa yaitu ghaddul basari wa khafdus sauti. Yang namanya khusyuk itu adalah memejamkan mata dan merendahkan suara. Nah, bepajam berbahaya. Kalau umpamanya bepajam itu dapat membantu kehusuan, maka bepajam. Tapi kalau bepajam tapi kada bertambah khusyuk, makruh bepajam. Nah itu karena sunat pandangan kita ini ke tempat sujud, di mana kita mana sujud, nah ke situ pandangan kita satu arah. Tapi kalau umpamanya dengan berbincang ini kehusuan terganggu, lebih khusyuk bepajam. Nya kada betah luput juga. Satu pendapat. Wakila, ada lagi ulama berpendapat Allah yaltapital musalli yaminan wa shimalan, bahwa yang namanya khusyuk itu adalah orang yang sembahyang itu matanya kada ke kiri dan ke kanan. Nah, matanya. Maksud yaltapi itu menoleh, maksud menoleh itu mata. Jadi mata kalau kita ngelerek ke situ, ngelerek ke sana, nah itu kada khusyuk berarti. Apalagi ke sana anginnya. Yang namanya khusyuk fokus mata ke satu titik, di mana kita wayah sujud tadi. Jadi kalau nyawa pas apa dapat kiri-kiri ayo di ujung situ mata. Ada kemana-mana. Kalau aja ngelek kawan bayang. Nah itu tanda kada khusyuk sudah salah satu tanda kada khusyuk. Ada fokus lagi kan bahasanya toh fokus. Bah orang fokus kada gampangan apa jadi gawinya. Nah kayak ini tadi kita pilkada fokus lawan pilkada bah berhimat benar tuh fokus ngaranna. Jadi kita sembahyang fokus dua. Wakila, ada lagi satu pendapat Allah ya'rifa man an yaminihi wala man yasarahu. Ada yang mengatakan orang yang khusyuk itu adalah orang yang kada tahu lagi siapa di kanannya dan siapa di sebelah kirinya, karena ini kada matanya fokus dari pasudahnya. Jadi seolah-olah ini kada mengenal. Bagaimana diriwayatkan oleh dalam hadis itu bahwa Rasulullah ketika sudah iqamah diriwayatkan oleh Abu Hurairah itu seolah-olah Rasulullah itu ujar siapa kada kenal lawan kami dan kami kada kenal dengan Rasulullah. Oh kayak orang kada patuh. Bahasanya ada menggaduhi orang lagi, nang digaduhi bacaan seorang, gerakan seorang itu pas ada, itu aja lagi, ada lagi nang lain ada itu. Nah, satu pendapat ulama ini macam-macam. Lagi wakila, ada pendapat lagi tentang khusyuk itu apa? Huwa jam'ul haibati wal a'radu amma siwas sholati, yaitu
mengerahkan kekuatan untuk menimbulkan rasa takutan lawan Allah. Abu usahanya takutan lawan Allah tuh dikumpulkannya ketika sembahyang itu. Nah itu nang jarulun semalam Khalifah Umar bin Khattab, Khalifah Ali bin Abi Thalib, ketika mereka sudah mendengar ajan, ada nang menggatar, ada nang muhabucat, macam-macam itu sahabat lah. Itu kenapa tak kumpul sudah ketakutan anaknya. Nah kayak kita pamannya ada behelem, ada polisi razia apa gugup pula sudah takutan. Ada nang sahabat Nabi ini ketika sholat nang kayak itu wal a'rad dan bepaling. Maksud bepaling utak kita paling atau pikiran kita kosongkan atau hayal kita di mana amma siwas shalah dari sesuatu selain sembahyang. Jadi nang lain pada sembahyang kita buang lu jauh-jauh. Nang di utak kita tentang sholat nih lagi. Wahadal akhiru definisi khusyuk nang terakhir ini yaitu jam'ul haibati wal a'radu amma siwas shalah huwa tahqiqu. Itulah nang sabujuran khusyuk. Jadi nangaran khusyuk itu kesadaran, sadar bujur kita dengan cara tadi mengosongkan pikiran dulu dari nang ada hubungannya lawan ibadah sholat. Itu yang dimaksud dengan hudurul qalbi. Jadi hudurul qalbi itu farqul qalbi an ghairi ma huwa mulabisun lis shalah. Mengosongkan pikiran, mengosongkan hati, bahasa agama hati, bahasa nang wahini utak, pikiran, hayalan, ngarannya barang aja lagi. Kosongkan, buang. Nah, bagaimana kita kawan mengosongkan kalau ada ilmunya? Nah, kayak itu. Tapi kita nak mahayal sembahyang, amun ilmunya kadada. Maka nang 13 rukun 13 itu wajib tuh hafal, ingat tuh biar kada hafal pasal ingat. Itu hudurul qalbi. Nah habis hudurul qalbi nang kedua sudah kau mengosongkan lalu ada tafahum dalam sholat. Apa itu tafahum? Istimalul qalbi alal ilmi, mahibakakan hati lawan ilmu yang berhubungan dengan sembahyang, atau bahasanya idmanul fikri wa sarfu zihni ilal makna, mengekalkan pikiran dan mempergunakan otak memahami makna apa yang digerakkan oleh anggota, paham, sadar apa yang dibaca. Jadi ketika takbiratul ihram Allahu akbar, kita sadar takbiratul ihram. Dalam takbiratul ihram itu ada qasad, ada ta'arud, ada ta'yin isinya. Diimbai dengan menggerakkan tangan lawan hati, memasang niat apa yang disembahyangnya. Nah 3 butir sadar tuhnya, paham bujur. Allahu akbar. Habis ini baca doa iftitah, dan antara takbiratul ihram dengan doa iftitah ada saktah. Artinya jangan disambung, bertahan satu mat. Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillah katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila, wajhatu wajhal ladzi fatara samawati wal ardi. Kalau yang menggunakan itu ada nang Allahu akbar, Allahu akbar kabira langsung saktah. Kenapa? Kalau bersaktah paham tuh artinya. Ini apa doa apa takbiratul ihram rukun, doa iftitah sunnat. Jadi ada perbedaan, di sini baca Fatihah sunat auzubillah dulu, auzubillahi minasyaitonirrajim, hanya bismillah saktah juga tuh pulang.
Antara auzubillah tuh dengan bismillah sah, bertahan. Kenapa? Auzubillah itu sunat, bismillah itu wajib di dalam mazhab Syafi'i karena termasuk salah satu ayat daripada surah Fatihah. Dan ini rukun qauli, termasuk baca Fatihah rukun qauli. Takbiratul ihram rukun qauli, arti rukun qauli harus kedengaran oleh telinganya seorang dengan pendengaran yang sempurna. Ada tatulian, menyatu tulian karena anak awak dasar tuli anak awak. Jadi bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Kalau sembahyang sorongan tuh ada si kedengaran sidin membacaan, itulah yang bacaan ngarannya. Makanya di dalam kita tuh qiraatul Fatihah, arti qiraah ada suara nang keluar dari mulut, definisinya tuh. Jadi ada suara, kalau ada bersuara bukan qiraat, namanya zikir ngarannya. Nah itu harus mendengar suara rukun qauli, rukun qauli. Dan kada boleh ada cedera atau salah sedikit pun dari huruf-hurufnya dan tasydid-tasydidnya. Tidak boleh salah. Karena jari Imam Ibnu Hajar, sejak zaman aku ini sudah kada ada lagi uzur, kada lagi uzur. Kenapa? Sudah banyak. Zaman sidin tuh sudah zaman tahun 800-an Hijriah. Apalagi zaman kita nih 1443 sudah. 1000 sudah. Makinnya kada ada lagi ujur karena banyaknya guru-guru yang melajari tentang bacaan itu. Jadi kalau kada bisa, itu bukan salah guru, itu salah seorang kada mau belajar. Nah, oleh karena itu kada ada maaf. Zaman Ibnu Hajar jadi dalam kitab sidin Sarah Sidin itu sidin kada memboleh, kada lagi memberikan keuzuran syarat. Artinya mun kada dapat dasar ada sah. Sudah kada kau ditawar-tawar. Namun sudah belajar juga tapi tetap kada kawa menyembat. Nah itu lain, kada apa-apa lagi. Tapi sudah belajar bujur dengan gurunya yang bujur juga. Amun gurunya kada bujur juga, kada kawa harus bujur juga belum gurunya. Siratal aja, gurunya siratal, lalu muridnya siratal juga, orang siratal, tol, talan, lain, muntungnya gele, pol, talan, lain pula. Kada kawa nak diterima. Rukun qauli itu satu itu tadi, dua Fatihah, tiga tahiyat akhir. Tahiyat akhir itu at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Roknya tuh berbaris tuh, wa ada nang wa barakatuh. Lihat-lihat yang kena pada percaya. Roknya tuh berbaris di atas, tebal bacanya tuh. Wa barakatuh. Sama at-tahiyatul tuh i-nya tuh di bawah berbaris. Ini at-tahiyatul, at-tahiyatul imam pulang. At-tahi ini beda kalau tasdid. Maka rukun qauli, maka imam. Mun imam batal apa makmum? Siapa yang dompet? Imamnya batal karena kada sah, karena kada ada maaf. Kada ada maaf. Men sekali ada apa mungkin keringat, dua kali kayak itu pulang at-tahiyatul, tiga kali at-tahiyatul juga, empat kali at-tahiyatul juga. Berarti dasar kebiasaan sidin at-tahiyatul ini. Nah awak oleh jadi imam, oleh jadi imam pembatalan makmum. Jadi at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Sampai situ wajib hukumnya. Tidak boleh salah-salah. Rukun qauli, kemudian assalamualaikum ke kanan hingga assalamualaikum, itu rukun qauli juga. Kada boleh tertinggal, alifnya aja tertinggal kada sah. Assalamualaikum, balik lah kada menurun bacanya. Assalamualaikum warahmatullah, balik kada. Kedengaran itu ada balik pula, nak ada sah atau bila kayak itu. Jadi wujud assalamualaikum warahmatullahnya sunat, nang wajibnya assalamualaikum. Oleh karena itu di dalam salam, maka ketika membaca assalamualaikum jangan bertoleh dulu. Assalamualaikum warahmatullahi, ya betul ya. Kenapa? Ini rukun lagi nih nah. Amun. Assalamualaikum warahmatullah. Baik disahuti. Waalaikumsalam. Kenapa batal itu? Apalagi mun londa dada. Assalamualaikum. Tak hereng. Baik dijawab. Waalaikumsalam. Berikan kita. Mun imam kaito. Inya dada kada boleh. Ada boleh umpet taputar. Syarat salam dalam itu ayat bil alifi wal lam fala yakfi salamun alaikum wa tabtulu salatuhu illa idza kana jahilan aw ma'duran. Syarat sah salam itu bahwa apabila melakukan salam hendaklah inya bujur-bujur jelas membaca alif dan lamnya. Tidaklah sah salamun alaikum wa tabtulu salatuhu, batal sembahyangnya. Illa idza kana jahilan, kecuali orang itu bebungulan. Bahasanya ada kau dilajari gitu nah, kakak itu maksudnya. Nang kedua ayat ya mustaqbilal kiblah. Hendaklah ketika membaca salam itu tetap menghadap ke kiblat bisadrihi, dengan dadanya. Jadi dada tetap. Karena syarat sembahyang itu menghadap kiblat. Nang menghadap apa? Dada. Nang kau dihadap apa? Kalau tahawwala bihi anha, seandainya terbelok qabla ikmalihi, belum sempurna lagi membaca kumnya assalamualaikumnya, batalat salatuhu, batal sembahyangnya. Pal iltifat innama yusannu bil wajhi faqat. Betoleh itu nang diiktibar disunatkan muha aja. Jadi kan dosa lawan awak-awak. Sallallahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Budi kakak sini pulang. Assalamualaikum warahmatullahi. Nah itu. Kadang. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Tuh kada belampu. Harus ada lampunya. Ada lampunya. Wa tusannul ma'mum alla yusallima illa ba'da faragil imam min taslimatih. Dalam kitab itu disebutkan. Sunat bagi makmum tidak boleh salaminya, jangan salam kecuali setelah salam imam selesai dari keduanya. Jadi contohkan imam kalau kita makmum, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Jadi hanya kita makmum, assalamualaikum warahmatullahi. Nah, contohkan bujur-bujur. Jangan baca jab. Sunat aja bang. Wa ayyadira kullun minhuma, dan hendaklah memulai baik imam maupun makmum minhuma, daripada keduanya imam dan makmum, apa salam li jihatil qiblah, menghadap ke kiblat, wa yanhihima ma'antihail iltifat, dan hendaklah inya ba'ampih salam dengan ba'ampih jawab betoleh. Nah jadi ba'ampih assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Kayak itu ampih baca salam, ampih. Jadi memulainya muha hadap ke kiblat. Assalamnya a-nya itu di kiblat dulu. Assalamualaikum warahmatullahi. Ampih baca
baca salam sampai jemput olehnya. Assalamualaikum warahmatullahi. Itu kali empatan. Kalau sampai berdengek seadanya aja. Pas kena bilawa anu sakit penghulu. Seadanya. Assalamualaikum. Nah, kenapa juga penghulu sakit lagi kena kawa. Selahu bantal. Wa ayyab sula bainahuma bisaqatin kama saraha al-Ghazali fil Ihya. Hendaklah inya memisah antara salam kedua pertama dengan yang kedua bisaqatin dengan anu jeda waktu. Kan kita memulainya menghadap kiblat. Jamunnya kita assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Budikakan dulu hanya assalamualaikum warahmatullahi. Itu Allah. Amunnya assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum. Itu kada ke kiblat lagi itu putar gasing itu. Fala yahiru muqaranatuhu al-ma'mum lil imam li salami imamihi bagi salam imamnya. Walaupun ada membatalkan baik-baiknya salam imam lawan salam makmum. Makmum mau pati jadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh langsung. Walakinnaha makruhatun, akan tetapi hukumnya makruh bagi makmum. Mutafawwitatun li fadilatil jamaah, mengurangi nilai sembahyang berjamaah kalau berjamaah. Ai bima qarana bihi faqat. Nang berkurang dengan nilainya itu pada apa nang diimbainya aja, karena tadi salam diimbainya. Nah, fadilat jemaah untuk nang salam tadi situ jangan kurang sih makmum. Wa qadal muqaranatu bil af'ali, seperti itu juga apabila makmum menyertai di dalam gerakan imam. Jadi makmum itu berdiri tuntungan dulu imam hajar makmum. Jangan apalagi makmum menyelit bahaya. Karena di hari kiamat jan Nabi kurang nang menyelip imam itu muhanya diserupakan dengan babi. Belum lagi imam hanya imam tutong baca ayat turun tangan situ sudah hendak rukuk siap-siap si makmum. Belum imam rukuk bi khilaf takbiratul ihram, berbeda dengan masalah takbiratul ihram. Fal muqaranatu fiha au ba'daha haramun, bermula ma'imbai makmum lawan takbiratul ihram imam atau sebagiannya aja keseluruhan takbir tapi imbai atau sebagiannya sedikit aja terbuat imbai haramun, hukumnya haram. Mubtilatun lis shalah, batal sembahyang imam. Nah, ya. Jadi mentakbir tentu akan memang imam dulu Allahu Akbar. Hanya kita Allahu Akbar. Bisa diimbai, kalau diimbai kada sah. Nang sempurnanya seluruh apapun imam badahulu ruku badahulu. Jadi Allahu Akbar hanya kita makmum Allahu Akbar, sujud Allahu Akbar hanya kita Allahu Akbar, badudi aduh sah rugi kita tinggalin imam dahulu imam terus kada diselip pakai imam nih. Itu orang bersepeda motor, nilai bersepeda motor sembahyang berjamaah. Nah ini mestinya di masjid-masjid, di langgar-langgar ini nang harus panitia di anu dipadahi supaya fadilat jamaah nang 25 derajat tuh dapat bujur. Jangan jamaahnya aja tapi tata cara berjamaahnya luput. Ini kewajiban panitia masjid, mana ada panitia masjidnya. Jangan duit celengan jadi celengi penitia masjidnya. Ini karena menyempurnakan adab ini bagian dari khusyuk. Termasuk apabila berjamaah maka adab sembahyang berjamaah dijaga. Apa? Itu tadi ketentuannya. Selesaikan dulu imam. Takbirnya Allahu Akbar. Nyari kita Allahu Akbar.
Jadi makanya kalau sembahyang orang pakai pengantar, nah berdudi sami Allahu liman hamidah, sami Allahu liman hamidah, hanyar bangkit lalu kita berdudi, jangan diimbai. Jadi biar aja nyenang kada tapi sabaran itu sujud bedanya kada tapi sabaran. Lawas kalau sujud tuh Allahu Akbar, imamnya hanya separuh turun sudah makmum bis. Jadi nang kita nang maha bisa kan tertinggal sorongan duduk di selip kurang berdataan. Aturannya nang itu tuntungan tamam tuh sempurna, sujud jujur sudah imam. Sudah ke lantai bujur sudah hinya. Jadi Allahu Akbar banyak kita Allahu Akbar. Coba tahir jadi imam mulai jadi mama. Guru tahir situ di muka. Ini kadang salah bang, dikira sebelah kirinya, sebelah kanan. Coba takbir. Nah, Allahu Akbar. Ya ulun Allahu Akbar. Sudah selesai. Rukuk. Allahu Akbar. Bangkit. Sami Allahu liman hamidah. Sujud. Nah, dan Allahu Akbar dulu. Maka itu tuh sudah. Cukup aja itu. Jangan angkat rakaat kalau bosan. Nah, jadi kayak itu, jadi biar aja imam sampaikan bujur hanya kita Allahu Akbar. Maka itu anunya cara sembahyang berjemaah makmum bang. Nah itu tafahum. Jadi kita jadi tetap memahami dan mengerti betul apa yang harus kita lakukan, kayak apa cara melakukannya. Yang penting kesadaran ini membantu kehusuan, karena kita mengingat oh ini standarnya begini. Kada kawade apa-apa, kada kawade ditawar-tawar. Wa hadzal akhiru huwa tahqiq li annahu ibaratun an amalil jawarih wa amalul qalbi. Karena sesungguhnya pengertian yang terakhir ini satu ungkapan istilah an amalil jawarih, dari menggunakan perbuatan anggota johir wa amalil qalbi, dan gawian hati. Gawian hati itu haibah, gawian zohirnya amma siwas shalah. Jadi cocok, karena dua itu kau bimbai, ketiga lon muntung, itu kau dimbayakan tiga sekaligus. Payakunul musalli khoshi'an biqalbihi, maka orang yang sembahyang itu khusyuk lawan hatinya, bi alla yahdura bihi ghaira ma huwa fihi. Apa maksud khusyuk tadi? Bahwa inya kada menghadirakan di dalam hatinya selain apa-apa nang berhubungan lawan ibadah sholat. Jadi apa nang berhubungan ibadah sholat itu jadi di dalam pikirannya, dalam hatinya itu aja dibuat dihibaknya. Wa bi jawarihi, dan dengan anggotanya bi alla ya'basu bi wahidin minhuma, bahwa inya kada mencampur, ada mencampur adukakan dengan salah satu daripada gawian-gawian yang lain daripada gawian yang disuruh sembahyang. Jadi apa? Takbir, angkat tangan, hazwa mangkibae, sejajar dengan bahu. Berapa kali mengangkat? 4 kali. Ketika takbiratul ihram, ketika hendak sujud, ketika hendak ruku, bangkit dari ruku, dan ketika setelah duduk tahiyat awal menuju tahiyat menuju rakaat ketiga, itu angkat tangan sama ketiganya. Dalam kitab I'anatut Talibin disebutkan arba'u takbiratin yusannu rafu yadayhi fi takbirat hazwa mankibaihi wa wad'uha tahta sadrihi wa fawqa surratihi. Disunatkan maka 4 takbir, dan maka 4 takbirnya tadi mengangkat kedua tangannya fit
takbirat di dalam seluruh takbir nang empat tadi hajwa mangkibai sejajar sapintangan dengan bahu wawatiha wawatuha dan ma'andak tangan tadi tahta sadrihi wa fawqa suratihi di bawah dada di atas pusat. Jadi dada di bawah, pusat di tangan-tangan. Jadi takbir Allahu Akbar dianak tadi. Sunat tadi bang, cuma itu adab. Itu adab menjaga adab. Anak ruku angkat dua, amun kada mangkat, nah berarti kan meninggalkan nang sunnah. Palau taraka lirab'i, seandainya seseorang sembahyang kada mengangkat kedua tangannya ketika takbir tadi, karena khilafal aula, adalah itu hukumnya khilaful aula, menyalahi nang abdol, bukan makruh lagi, di atas pada makruh lagi. Khilaful aula. Oleh karena itu di dalam mazhab Imam Ahmad bin Hambal atau mazhab Hambali, bila seseorang sengaja meninggalkan sunnat hayat di dalam sholat, batal sembahyangnya. Untung kita ini mazhab Syafi'i, kada batal, cuma mengurangi keabdolan sembahyang. Mun sembahyang berjamaah kurang tuh, apalagi amun nang manggawi itu imam, apalagi sudah. Jadi panitia masjid pakai kamera CCTV itu dipakai itu imam, bujur kah sudah gawiannya kada, bila kada bujur kiau pada mama pian salah mamai anu adabnya jaga sembahyang, mun kada pian kami iskakan ampihina. Kayak itu panitia jangan kamera CCTV kada jadi napa-napa. Kamera CCTV masjid ini kan hampir kamera CCTV beratan, imamnya ada enang. Ya Allah, itu kada sampai standarnya hajwa mangkibe sejajar, maka angkat dua, angkat sekali. Itu joruko, mandak, telapak tangan di kepala lintuhun, anak balta. Bila wijajin tanpa mendengkek-dengkekakan, jadi kalau bisa didengkek-dengkek tuh kurang keuyuhan pas main bulu tangkis. Ada usaha lurus. Al-Hasab jar kalau dalam kitab seperti sebidang papan anunya, lurusnya tuh nisbah lurusnya. Ini sama aja, yang tinggi kah, nang rendah kah, Tuhan tuh molakan pas ukurannya. Ada depan tangan tuh sampai kemari panjangnya, ada, sama. Mennya rendah, handap dua tangan, ada orang awak rendah, tangan sing panjangan, tuh ada. Atau ruku lebihan. Itu talim tua ngarannya bahasa kampung. Orang kepala lintuh aja, sidin dilando mandak, tuh kejauhan. Jadi normal aja. Normal. Sudah itu standar. Amun kawa lurusakan tadi kayak siku. Jadi agak maju sedikit awak kita. Kayak ini. Jangan bila maju badan kok seruduk. Agak sedikit kejarnya. Mungkin maju akal. Allah urusannya itu masing-masing. Jadi seko tanggung. Tiwas maju benar. Maka itu ruku sujud itu juga mandak tangan sejajar, tetap sejajar. Bahu kita selebar ini aja. Jadi itu jam mandak. Nah, seolah-olahnya kalau di kitab ketika kita takbir tadi takbir mandak nah ke situ tanpa merapatkan ini ke bawah. Kalau aja jangan nang kayak anjing berabah. Anjing berabah tuh tangannya diandaknya ke tanah berdatar, diangkat siku sedikit, jangan juga diangkat. Dahi kawan muncul di higa, melana kayak itu. Atau di sini dia mandak, di sini. Jadi sujud turunakan di sini. Padahal itu kali pada sujud kalau itu turun lah, karena
lama kali duduk sini aja nah, atau di sini tuh di 4 marnya pada bahu ada hajwa ini ukurannya baik lebarnya maupun tingginya hajwa mangkibai jangan dulu nah. Dolah kesahabat lipat sini sujud padahal awak sini kan tinggi juga kurang lebih aja burung kau di manakah kulihan ayo hanya barang aja penting rasa sembahyang naik depan kita bebarang aja terus ketujuh mana bebarang aja lawan Tuhan tuh bebarang aja juga tapi hendak masuk surga Firdaus untingan sekali begawi bebarang aja maulah Tuhan upah itu sesuai standar ada SNI nya nggak ada sesuai standar kan diupah orang itu lu mau ulang-ulang aja nyamun kada diulang-ulang kada ingat nang sudah ingat bertambah mantap nang lupa-lupa ingat jadi ingat nang kada sing ingatan lupa benar ingat sedikit nah itu karena lain paknya panggil sambil-sambilan jadi sambil-sambilan ini sambil memantap akan nah kayak itulah ngarannya proses jadi tetap menghadap kiblat nah makanya ketika berdiri sunat anu tadi apa andak kedua tangan di muka men kita berdiri dari tahiyat kah atau dari sujud menuju rakaat kedua jadi Allah duduk istirahat nah kenapa jadi dua gini supaya dada ini tetap kiblat karena bila tahawala batal jadi persis kayak orang haji bahu kiri ya kan bahu kiri bajilah bahu kiri ke Baitullah ketika nak mulai tawaf bahu kanan ada lampu hijau situ di sapak di pesaian nah, ini harus dijaga bahu kiri tetap ke Baitullah kalau orang tawaf kecuali tergepak orang itu ada apa digepak pak amun seorang menggepak batal itu seorang menggepak bila bahu kiri ini kada ke Baitullah batal tawaf tapi batal di putaran itu aja pokoknya putaran ketiga batal tambahi kena jangan 7 8 hitungi karena batal sebuting kalau sembahyang ada kawa tadi jadi batal di rakaat kedua berarti ketiga menyambung ada kawa batal mulai awal jangan dikias-kias ke tawaf situ kalau enak mengias jak tawaf jadi biar mengitu aja berarti itu tawaf urusannya lain urusan sembahyang ulangi rakaat pertama mulai ada kawa itu jadi dua nih sama mengangkat tangan ketika apa duduk di antara dua sujud jari-jari tangan ini rata lawan kepala lintuhut dan dibuka sedikit ada nang rapat gini gak ada buka sedikit tuh bang kayak takbir juga buka sedikit mandaknya buka sedikit juga jangan dibuka benar nah ratakan gini cuma nang nyaman mengikuti kepala lintuhut nah kebanyakan tuh kenapa dasar nyaman aja nak sejam duduk kalau ikut diikuti sini jadi tahiyatnya aja sini tahiyatnya kayak itu aja itu putar-putarnya pulang nah jadi serabanya sini sudah orang sejajar nah sejajar maka ketika tahiyat nah ketika at-tahiyatul ganggam jadi at-tahiyat jadi ketika terakhir Allahu akbar ini jadi dulu at-tahiyatul mubarakatus salawat mulai at-tahiyat tuh ganggam deh mubarakatus salawatu thayyibatul lillah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh sunat tahar karena itu salam kepada Nabi dia dalam hadis apabila Nabi umat membaca salam kepadaku maka aku jawab orang menjawab salam itu jangan seorang bertarus dirasakan seolah-olah Rasul kita mendengar salamnya Rasulullah menjawab jangan akan betul tahanan tahiyatul barakatuh salawatu thayyibatul assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bacanya kita kumpul dan
Jadi assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Hanya assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Mata tadi pandangan ketika tahiyat, ketika asyhadu an la ilaha illallah. Jadi asyhadu an la ilaha illallah, illallahnya angkat mana? Wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Pandangan ke sini. Dilek sedikit situ, ambil sunat ke sini pulang. Sampai salam. Aduh secagat benar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna muhammadar rasulullah. Lintuk bedudi. Itu kancang pemulaan. Jangan tauhidnya, tauhid itu ada betau itu isyarat harus senang tinggi benar. No kayak ini kan usah biasa aja. Hanya urusan Muhammad Rasulullah atau langsung asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna, atau langsung asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dua atau nang tadi asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, dua kalimat syahadat tuh. Itu anunya. Seandainya putung hilang pagat kada boleh diganti lawan ini. Kalau pengen putung ada asyhadu an la ilaha illallah kada usah, jangan dipakai. Kenapa jadi telunjuk? Dalam kitab disebutkan karena ini urat ini nak sampai ke hati. Oleh karena kada diganti. Oh ya diganti kan, jangan diganti. Nah itu tafahum, memahami makna khusyuk tadi supaya khusyuk tadi. Walam annahu mimma yasulu al khusyu'u istihdarahu annahu baina yaday malakil muluk alladhi ya'lamu sirra wa akhfa wa annahu yunaji wa annahu rubbama tajalla alayhi idza lam yakhsha bi sifatil qahri faradda alayhi salatahu wa aqabahu. Ketahuilah dengan yakin. Tahu dengan yakin itu berdasarkan ilmu pengetahuan. Kalau tahu tapi kalau yakin tapi kada berdasarkan ilmu itu kada akan membawa kepada satu keyakinan. Oleh karena itu dibawa kalimat ini i'lam. Alima ya'lamu ini saudaranya zonna. Saudara zonna. Kalau dalam nahwu saudara zonna tansibul maf'ulain. Maknanya bisa tayak karena bisa zonna, yakin, bisa juga menduga. Tapi di sini wa'lam dihubungkan dengan ilmu, yakin. Ketahuilah dengan yakin berdasarkan ilmu yang sudah dipelajari bahwasanya hasil khusyuk itu upaya kita hadir di hadapan raja dari segala raja, yaitu di hadapan Allah. Nah, untuk menambah kehusuan pulang, untuk menambah takzim supaya ada hasil takzim, seolah-olah kita itu diawasi Allah. Nah, Allah, nah kayak kita mau mati syukuran bah ngarannya. Orang bersyukuran nih. Ada kalau orang bersyukuran, buah-buahan dia pura-pura kada tahu. No, baju apalagi tak kena masuk kiri 4 baju bukosok apa segala. Kenapa? Di hadapan bupati Janyan ini Allah Ta'ala. Nah, untuk di sini mimma yahsulul khusyuk juga, supaya menghasilkan khusyuk juga. Alladzi ya'lamu sirra wa akhfa, yang Allah itu mengetahui segala rahasia hitam dan apa yang disembunyikan. Jadi apa yang tersembunyi dalam hati kita Allah tahu. Wa annahu yunaji rabbah, yunajihi, bahwasanya orang-orang sembahyang tadi yunajihi seolah-olah bermunajat kepada Allah. Di hadapan Allah kita memohon nih, ada Allah dalam keyakinan kita. Wa annahu rubbama tajalla, seandainya Tuhan ini betampai benampak Tuhannya ini benampak awam benampak. Nah,
Idalam yaksa sifatil qahri, ikam ada khusyuk, hati ikam mengingat nang lain dari perbuatan sholat, lalu Tuhan langsung ada di depan. Ya Tuhan, dalam hatinya ada nang lain daripada sembahyang. Karena sini tahu apa kita. Nah, parabda alaihi salatu wa aqabahu, sembahyang kita tadi dibulikakan Allah dan disiksa sidin. Ini biar ulama la salata min ghairi iqamatiha fahiya mayyitatun khawiyatun fahiya ilal uqubatu asra. Tidak ada salat kalau ada melaksanakan rukun-rukunnya dan nang sunat-sunatnya. Itu iqamah. Arti iqamah al-qiyamu bihuquqiha az-zahiriyah wal batiniyah, melaksanakan berupaya keras menggawi hak-hak sembahyang itu baik nang zahir maupun nang batin. Nah, apabila ada fahiya mayyitatun khawiyatun, sembahyang kita itu seperti bangkai. Bahasanya orang temun kada berroh, apa kabar? Jadi khusyuk ini roh daripada sembahyang. Bila khusyuk kada ada, berarti sembahyang kita kada ada rohnya, berarti mati. Makanya kada kawan nang tanah anil pasai wal kan. Sambungannya ujar ulama, fahiya ilal uqubati aqrabu, maka apabila sembahyang kada ada rohnya tadi, itu mendapat siksa lebih cepat. Nah, bukan dapat pahala, malah dapat siksa. Berat Allah. Namun ketingkatan ulama-ulama nang ma'rifat kepada Allah. Khusyuk ini syarat wujud, syarat batin disebut oleh Imam Al-Ghazali. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya rabbal alamin. Sallallahu ala asyrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma astur 'uyubana wa 'uyuba mu'allimina wa la tudhhib barakati ulumana ya karim. Allahumma aghnina bil 'ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bid وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا كريم ستر يا رب العالمين. اللهم بحق الفاتحة وسر الفاتحة يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا دافع البلاء يا الله يا دافع البلاء يا رحمن يا دافع البلاء يا رحيم. ادفع عنا والمسلمين البلاء والغلا والقهط والجور والفتن والظلمات والمنكرات والفواحش ما ظهر منهم ما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك يا كريم. اللهم اجعل بلدتنا إندونيسيا آمنين. اللهم اجعل بلدتنا إندونيسيا آمنين. اللهم اجعل بلدتنا إندونيسيا آمنين وارزق أهلها من الثمرات لعلهم يشكرون. اللهم اهلك أعداءنا وأعداء المسلمين. اللهم اهلك أعداءنا وأعداء المسلمين. اللهم اهلك أعداءنا وأعداء المسلمين واهلك الكفرة والمبتدئة والمشركين أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا الله أستغفرك وأتوب إليك. Ulun banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.